Banko Sentral di Kòrsou i Sint Maarten resientemente a duna di konosé ku nan ta bai sigui ku e proyekto pa introdusí un florin karibense. Pero kiko ta enserá henter e proyekto? Kiko lo ta e konsekuensianan? Nos a bin aki na Banko Sentral i nos a papia ku señor Francisco tokante e konsekuensianan di e proyekto Florin Karibense. Señor Francisco, Banco Central recientemente a bisa cu nan lo continua cu e proyecto di introduccion di florin Caribense. Kico esaki ta encera precies? Ota asina ta cu paisnan Corsou y Sint Maarten den cuadro di restructuracion di Antillas a palabrá cu nan lo bin cu un moneda comun cu ta e florin Caribense, anto cual florin lo ta mará na dòler, pero tambe geef men ku e kambio, tasa di kambio pa ku florin antiano pa ku florin karibense lo ta mesun kos. Dus pa un florin antiano bo ta un florin karibense, e tasa di kambio di pa ku dòler tambe ta keda mesun kos ku florin antiano. Dus awor ki loke nos ta bai ehekutá ta e lei, pasobra e palabrashon di e paisnan ei a wòrdu ankrá tambe den un lei ku ta regeling Gemeenschappelijk Geldstelsel Curaçao en Sint Maarten. I kiko e ta kiko e ta nifiká pa e habitantenan di Kòrsou? Ma pa habitantenan nan mi kuminsá ki parti poblashon di Kòrsou i Sint Maarten ta asina ta geef men ku nada no no pasa. Den e sentido geef men manera mi a indiká awor si e florin karibense su balor ta lo ta mesun kos ku e florin antiano. Dus op geef men si bo tin shen florin kèsh antiano lo e kambia pa shen florin karibense. Si bo tin kuenta na banko ku ta shen florin riba bo kuenta di rekening na banko antiano lo e wòrdu kambiá den shen florin karibense. Dus wat dat betreft nan ta kambia. Si nos ku e kompanianan tambe en prinsipio nan no ta kambia pa nan den e sentido nan kuentanan plus nan kèsh tambe ta kon één op één ta bai na atministrashon en bes di awor ki nan ta hasi den florin antiano lo e wòrdu kambiá den florin karibense. Mi tin ku bisa tambe gegeven moment si bo tin un kontrakt awor ku ta den florin Antiano, no tin nodi gegeven moment di bai sinta cambia tur contracto wou ke hasi. E ta bai automaticamente. E ta mesmo cu esey tambe ta para di ley, caminda tin pone florin Antiano mester lista cu un florin Caribense. Dus wat dat betreft nan ta cambia. Pa cu banconan si nos lo bai mas, osea nan lo nan wor nan lo wordo betrokken mas den e proceso dicon nan si lo mester haci cierto cambionan den sistema asina por procesa pagonan pero tambe esnan cashnan in feite. Otro kompanianan ku tambe ku tin sierto mashinnan ku ta prosesá san cash tambe, nos lo informá nan di henter e nos lo duna nan bisa informashon nesesario pa asina nan por kambia nan sistemanan na tempu pa asina por tambe por prosesá e florin karibense. I pa bankonan, e lo tin un kambio pa bankonan? Pa bankonan loke mi a bisa ora te kaba geef men, bankonan tòg lo tin ku kambia nan sistema. So si mi ke befòrbeeld parti di ATM, en bes di op geef men pa bo be lanta Florin antiano bo tin lanta florin karibense. Esei ta nifiká ku nan mester hasi sierto kambionan, nan mester programá nan di nobo pa asina op gegeven moment e mashinnan saka e ora ei hey florin karibense i no florin antiano. E florin antiano no ta den ATM nan pero hopi bia gegeven moment E mashina rekonosé esei bo tin ku haña tòg bo tin ku programá nan di nobo. Mi ta komprondé. E konfiansa ta hopi importante den ekonomia. Hende awor ta konosé nos florin antiano. Outomátikamente lo tin un konfiansa den e florin karibense òf nos tin ku traha riba esaki? Wak, nan pone asina ki ta juist pa nos por fortifiká e konfiansa den nos sènan. Bo ta haña ku Banko Sentral ta bisa gegeven moment, hey, nos mester bai over na e florin karibense. Dikon tambe pasobra tin, si nos wak awor ku nos florin antiano, kiko ta pasa? Laatste bia ku el a wòrdu di update ta 1998. Ta asina ta gegeven moment ku e, mi sa asina ki aspektonan di seguridat ku tin riba esei, ta hopi importante pa evitá ku ta falsifiká eseinan. Ta p'esei tambe gegeven momento sigur si nos wak a gegeven momento ku mashina hoy en dia of teknologia dor di teknologia ta fasilmente pa bo falsifiká esei. Ki bo ta bai haña ora ku banko sentralnan rònt mundu konstantemente of periodikamente ta kambia nan sènan. Si nos wak nos mes tambe nos tambe a kambia nos sènan durante e transkurso di aña. Aki nan mi por mustra bijvoorbeeld un sèn di un biyete di diesnuebe binti, kiko ta pasa? Mi a komprendé ku e tempu ei nan ta firma nan kada un ora nan sali. Uno pa uno. Uno uno pa komprendé. Aki, esaki por ta un tiki mas konosí, ta un shen florin na di aña 1981. Kiko ta pasa? E sènnan awoki. Si nos mester saca nan awaki, ta masha facil pa nan falsifica nan. Si nos coge nos biyete nan di hoy en dia, Nan a wòrdu di update manera mi a bisa ora ta kaba por ultimo biaha na 1998, dus 24 aña pasá. Teknologia a evaluá. Konsekuentemente ki nos ta bai haña nos ku ne gegeven anto nos a ripará esei tambe. Si antes nos tabata haña na modo di bisa asina ki masha tiki florin van papel florin anto wak si e aspektonan di seguridat nan pone asina ki ta nan bisa defisiente nan ta antikuá no solamente gegeven moment ta falsifiká esei un poko mas fásil pero teknologia ta yuda tambe gegeven moment por produsí mas tantu. Anto esei tambe nos a ripará na aña 2019 ku kompará ku antes nos tabata haña bivoorbeeld un hanchi vòl di sèn falsu. Na 2019 nos haña un kantidat supstanshal. Anto esei tòg ta duna bo un señal ku hey, e aspektonan di seguridat di bo sèn ta hopi antikuá i ku mester move pa un sèn nobo. Awor mi ta un bisa si op gegeven moment e kompania ku tabata traha sèn di papel pa nos ku ta Johannes-Kadee, Nan stòp di produsí sèn sewer di 2016. Nan tambe a avisá nos ei mester hasi kambio di e sènnan ei. So nan tambe ta mira ku teknologia ta evoluá anto ku no por sigui produsí e sènnan ku nos ta produsí. I si mi kue parti moneda, moneda tambe e kompania ku ta produsí sèn pa nos tambe a informá nos ei ku mester hasi kambio. Dikon? Pasobra ki ta pasa? Moneda no tin masha aspecto di seguridad, e tin cierto si, pero ki ta pasa si nos wak monedanan e loke nos ta yama rondel, cu tin e metal, ya e sèn no bedruk nan pone asina aki, cu e ta wordo traha di cierto material, anto e samenstelling, e composicion di e material nan ta bisa nos cu no ta esun mas moderno. Consecuentemente pa nan haña un compania pa traha e rondelnan pa nan ta bira masha dificil. Mesun kos tambe nos tin biyete tambe gegeven moment si mi mustra wak ya mi tin e biyete nobo huntu ku mi aki pero kita pasa riba nos biyetenan nos tin loke nos ta yama planchet ta e kosnan manera glitter kiko ta pasa gegeven moment pa nan por pone e planchetnan e mester bai den e papel ta ora nan ta trahe nan tin ku strooi a malo bisa tambe gegeven moment ke no ta pampel ègt pero ta karton. Nos tur sa kiko ta pasa ora glitter kai un kaminda. E ta shusha masha hopi kos. Dus ki kompania ta bisa nan ta masha dispuesto pa traha nos papelnan. Dikon? Paso e ta shusha nan mashinnan anto esei ta trese hopi onderhoud. Dus zowel ku sèn di papel komo sèn di moneda nos tin masha problema tòg pa haña kompanianan ku ta dispuesto pa traha e materialnan ei pa nos. Anto konsekuentemente ta masha difísil pa bo plan. Dus e ta importante pa nos tin algu nobo. Eksaktamente. Anto ya, wou aki ta resultá tambe gegeven ku nos stòk di sierto denominashon ta kabando. Dus nos tin ku bestel, bestel. Mi a bisa kaba gegeven ku Johan Skadé a stòp di produsí. Maske Johan Enschede tabata ta kere eksistí, nan lo a insistí tòg pa nos hasi kambio. Komo Banko Sentral ta mirando e desaroyo na 2019, mi ta kere nos tambe lo mester a bai pa un kambio. Anto ki ta pasa? Gegeven moment nos a aserká sierto kompania na otro pa wak ku nan por produsí e florin antiano, pero nan ta bisa bo, ya, nan por produsí asi, pero mester hasi kambio. Nan mester upgrade. Anto ora bo wak e gastunan pa upgrade mesun kos taña florin, nan ta komparabel ku moneda nobo. Anto ora ta bisa, hey, pa nos ban pa un upgrade di florin antiano, Mihó nos ban pa Florin Caribense, ya nos ta kumpli ku e lei tambe di e regeling geldstelsel, gemeenschappelijk geldstelsel di Curaçao en Sint Maarten. Dus bo ta kumpli tambe ku e palabrashonnan ku e paisnan hasi na dies dies dies. I tambe un kos prinsipal ta aki ku nos ta na skapa for di e Florin Antiano den sentido ku e Florin Antiano ta pa un pais ku no ta eksistí. Sí, sí, nos no tin Antia mas. Te ku awendia nos ta haña nos ku preguntanan ku ta puntra nos, Ey, e florin ey e ta bálido? Anto, ki ta pasa? Introdusiendo florin karibense tòg bo ta solushoná in ieder geval e problemanan ey. Mi ta komprondé. Nos lo tin un introdukshon di papel di 22 florin karibense, sorry. Pakiko nos ta kambia esaki? Esei ta un palabrashon ku e paisnan hasi. E ta pará tambe den e regeling Gemeenschappelijk Geldstelsel Curaçao en Sint Maarten. I ki dia nos lo tin e florin karibense den nos portmoni, segun meneer Francisco? Well, loke nos ta, nos ta kuminsá ku e proyektonan i pone asina ki ta wak nos ta den e fase ku nos ta ya kombersando ku diferente leveransier, kompanianan ku ta traha zowel e florin di òf e florin, por traha e florin karibense di papel pero tambe monedanan. I nos ta spera ku ya pronto nos por selektá un ku nos ta sigui kuné. Nos doelstelling ta pa den 2024, mas trempan den 2024 posibel nos introdusí e florin karibense. I despues e florin antiano ta keda, bo por keda usa esaki pa un tempu limitá òf? Bueno, a mi pone asina ke ora nos introdusí e florin karibense loke ta pasa ta nos ta saka un lei kaminda nos ta trek in e florin antiano per un bepaalde datum, dus pa un bepaalde fecha. O kiko ta pasa si e gegeven moment loke nos ta bay haci ta of loke ta ta bay bira anto pasobra bo cu no por saca cos riba un dia anto pa otro dia. Dus loke ta bay pasa ta gegeven moment pa un termino nan bisa asina cortico, nan bisa asina tres luna bo ta haya cu hendenan por sigui usa e florin antiano Gewoon den supermercado, si. di e florin caribense pero Gradualmente ora nan paga ku florin antiano nan ta haña bèk florin karibense. Den mesun periodo anto sigur pa un aña nan lo por kambia e florin antiano na nan banko komershal òf tambe serka nos. Despues bo ta haña nos si ku un situashon geef men ku sa te ku 30 aña despues ku nos saka e lei, dus ku nos trek in e florin antiano. Te ku 30 aña despues nan por kambia solamente na Banko Sentral. Dus no ta asina si a geef men ku manera saka e florin karibense tur florin antiano ku tin ya no tin balor mas. No, bo por kambi'el. Despues di e periodo di 30 aña si loke bo tin nos ta konsider'é ora ei ku bo a ward'é pa bo kolekshon kolekshon. Dus esei si lo bo por kambia mas despues di 30 aña. I kiko meneer por bisa tokante e diseño? Hoe gaat het eruit zien? Wak, ata awor mane mas mane a bisa awor rato kaba aki awor nos a kuminsá traha riba e proyekto. Anto ta awor nos ta ban pa selektá un kompania pa yuda nos traha e e e e zowel e banbilyetenan komo e monedanan. Dus ainda no tin diseño nada. Loke si nos ta bai wak ta supon mi bin ta un moneda pa Kòrsou i Sint Maarten nos ta bai wak pa tur dos pais poblashon por bisa pa identifiká nan mes ku e e E diseñonan di e monedanan. Loke ta p'esei mes tambe mi a bisa tambe hey mi awor nos ta nos ta aserká poko kompanianan pa yuda nos den e proseso. Nos ta aserká kompanianan di renombre ku tin nan bisa asina ki eksperensia vasto den trasen i tambe e parti di yuda otro paisnan tambe ku introdukshon di e florin karibense i loke mi a bisa tambe ta geef mi kei sigur si nos kue nos bankonan nan lo wòrdu betrokken bei e proseso di kompra so ta hopi importante nan pasobra bankonan ta e prome medio ku ta yuda sirkulashon di sèn esei ta un. Mi a bisa tambe e parti di otro kompanianan ku tin mashin pa biforbel di e diferente mashinnan ku bo por kumpra kos eseinan tambe lo wòrdu informá pa nan por hasi kambionan nesesario den e mashinnan. I tambe e públiko tambe lo wòrdu konstantemente tene na altura hey di e desaroyonan pa nan sa hey kon e henter e proyekto ta desaroyá. Bon, pero mi ta kontento ku meneer Francisco awor a duna splikashon tokante henter e proyekto pasobra tòg mi ta nos a ripará ku hende tin pregunta tokante henter e proyekto. Danki pa e splikashon, e ta e ta bira ègt un proyekto hopi interesante, tur hende tin hopi Interes pa wak na e diseño etcetera etcetera pero nos tin un tiki pasenshi pa esaki. Danki pa e splikashon i éksito ku e proyekto. No, masha danki den oportunidat pa nos por duna públiko e informashon nesesario pasobra kon bo bini hopi a wòrdu papia di e florin karibense i awor a yega e momento Pa hopi aña kaba. Si, esei ta bèrdat. Anto hopi hende ta kere gegeven moment por ta ya no ta nesesario pero e ta nesesario basá riba e motibunan ku mi a indiká. Anto kuestion gegeven moment ku nos tin keuze, pero basá riba e desishonnan di e paisnan pa introdusí florin karibense, nos no tin, ya, nos, e ta nesesario pa nos ban over riba bisa florin karibense awor aki. I mi ta kere nos komo Banko Sentral tin ta heme pa duna informashon, anto narmate e proyekto ta ta kana, nos lo duna mas informashon pa públiko sa presis heme kon esei ta kana i sigur Pa ora e seanan wòrdu definí, nos por mustra presis, hey, ta kiko ta e aspektonan ku e públiko tin ku wak riba dje pa nan sa oro, hey, ta kiko nan tin kontrolá pa sa bèrdat ku ta un sèn real. Dus no ku ta un sèn falsu, pero ta un sèn real e ta. Hopi interesante. Masha danki. Di nada.